Assalamualaikum. Hari ini kita lanjutin yang kemarin. Kita bikin basic wiring dengan .NET Gadgeteer dengan bantuan BreadboardX1. Kali ini kita coba menggunakan beberapa sensor analog. Yang pertama kita ada light sense di sini. Kemudian kita punya sound sensor sama gas sensor. Tadi kita mau demoin sekali 4 sensor kita masukin di breadboard ini, ternyata powernya ini nggak bisa ngangkat, jadi perlu external power sebesar 5 volt untuk masing-masing sensor itu ya. Jadi yang bisa kita demoin cuma distance sensor sama light sensor dengan buzzer dan LED. Nah di sini kita pakai Hydra board. Ini board lama cuman masih powerful ya. Aplikasinya sederhana, jadi dalam jarak 4 inch dia akan ngedetek ada benda mendekati dan nyalain LED. Kemudian untuk light sense, dia ngecek kalau intensitas cahayanya semakin gelap dia akan bunyi. Gua tutup aja cahayanya. Teman-teman yang tertarik bikin lampu otomatis kalau malam nyala ya bisa pakai metode yang sama. Distance sensor biasanya juga digunakan untuk robotik ya. Nah, biasanya masalah di .NET Micro Framework atau Gadgeteer nih, orang nyari drivernya susah. Kita bagiin cuma-cuma, silakan aja nanti sampel-sampel driver untuk baca sensor ini bisa di download di GitHub. Oke, thank you. Assalamualaikum.